Central Sorkar, State Sorkar lapen KAAC pen detpi angkang prekjam ahavar along kachingthur amo kedeng asonthotsi Inghin constituency angkang Binhum Lochinlangso Inglong ahavar along Assam Power Distribution Company Limited thihek pen APDCL aphan chiri 13,395 alongle KAAC pen pekponlo. Bonta hadak hako phusar phisar pen kedo kethak bom lapen boche sonse bom arat kadokave rong 12 atum abangke APDCL aphan longle pek thekthe pusi kachesong padopon. Binhum Lochinlangso Inglong ahavar along APDCL aphan chiri 13,395 alongle along KAAC pen 1500 megawatts pump storage project kepangniji aphan longle pekponlo. Bonta hadak kadokave kedovek rong 12 lasonsi Lochinlangso, Sarthe Kro arong alias Hanse arong, Sarthe Tisso arong, Sarthe Phangcho arong, Kania Teron arong, Kania Ingleng arong, Rison Teron arong, Simeon Hanse arong, Bester Singnar arong, Kangbura Phangcho arong lapen Dhonsing Ronghang arong aprat atum APDCL aphan longle pek thekthe pusi ningjepon. Rat si kachingrum lapen nelitum ladak nelitum aphan dam nangtengji lapen current nangpiji pu. Mane nelitum aphan current nangpipo pu nangpulo. Sita nelitum current ta nangne, lang ta nangne, nelitum dam ta nangne. Nelitum dak keduk a-society kachongdat pensi nelitum kereng apot, lasi chongdat bom, chu bomji nelitum keduk side apot. Nelitum aphan longle kapuriji pu ke nelitum chinine sita adang thepik dak lang kangbop pen hathoi an bak do lang dak kapuri ho. Longle kapuri ke. Ladak ke survey ji aphan. Bangso ahut Karbi Lo Charli Asong KSA atum penta APDCL aphan chiri 13,395 alongle KAAC pen kepekpondet ke mesen kali. Lasi un pulote KAAC pen bangso 1500 megawatt pump storage project abang che-en thu nangji pusi ningjepon. La nangpadang pipe, la nelitum nangtum la theklonglo tovar keme keheno abangke, lasi nelitum abangke akerap abangke tang nangji theklongle asonsi theklong. Nanglitum labangso arong ningkan ko-an bak lo chikim tang arat? Nelitum ke labangso havar nangkedo abangke ningkan 80, 90 lapuson ke pleng-etlo. Tangte nanglitum labangso havar pen akar-i nai kopilo Karbi Anglong Autonomous Council? Ta vanglo. Amatsi nelitum dak theklong pen kachingki rong asor atum pen chingki chethan abangke dak ke totally rong asor atum tame chedondundelo laso power plant kekuri aphan ke mate dam keteng aphan ke, si laso along ke nelitum ta rat atum alongsi dopo, rong asor atum alongsi dopo, lasi rong asor atum kopima kematha lalo, nelitum ta chedondundelo, lapen isi alam abangke council atum tame longle phelang kaprek kaprek company atum aphan kipi abangke ingtonnoi pusi neli ahin pen abang chininilo. Lasi laso along nelitum jongsi council atum patoite pen dak jongsi nang survey bomlang, bi bomlang putangte nelitum dak arat pen chenglo, Karbi Anglong arat pen kibi kithi pen chenglo, nelitum kachesong abangke dak kali, angtan tame itum Phuloni puna Diphu tame itum kachesong abangke sodak pen kachesong abangke pangchengponpo itum. Halaso kachesong ahut nelitum bang suri suri armu doji. Lasi halaso kachesong abangke nelitum ke pilo, epran damjui ta thek mene ba kopi pone ebi phik pos tame dak abangke nelitum ke kunu poithe ta mate nelitum ke chedondelo dak a-power plant abangke si lalo. News report, KTV News.